Shalom, Horas, di tasude Uria KBP, di son awan amarguar Embron Tampu Bolon, Iman yang Banjaon, Almana AKBP tahun 2025 Gonupari atau Arian di tahun 2025. Di Arion, di Bagasan Sadarion atau di hari ini, di hari Rabu, tanggal 19 Februari 2025. Di son adong ayat ning si Jawota, imasian Efesus tolu ayat 12. Dot lagu ning si Deota, buku Ende nomor 288 ayat 4. Adong son tajaon majo ayat ning si Jawota, imasian Efesus 3 ayat 12. Songon ma pandokna tajahon ma. Mari tete ibana dapat ita hiras ni roha dohot dalan masuk. Di bagasan rohana pos nama haporsiai ibana. Ayat terjemahan bahasa Indonesia Efesus 3 ayat 12. Di dalam dia kita beroleh keberanian dan jalan masuk kepada Allah dengan penuh kepercayaan oleh iman kepadanya. Ima saatna ayat nisi Jawata di bagasan sadarion. Sonari ita tu lagu nang si endeota di bagasan sadarion imasian buku ende nomor 288 ayat 4. Na marguru do luhut na. Ta indion ma di ayat 4. Kiri mondo pasona roani marhaposan tu jauh babe bata ai tu asini roana tu pasat do sudena sai di bandona taman. Ima sakna lagu Nesendiota di bagasan sadarion ima di hari Rabu tanggal 10 Februari. Salam oras, salam sehat, dita sudena, salam kenal Mas Yana Embron Tapu Bolon, Tuhan Yesus memberkati. Amin.